casa verde con la quieta glicina, perfilando la esquina dorada del querer, cantándole al romance del sueño ya perdido. Y un sueño entremecido nos mira del ayer. Los nidos de palomas, cercos de campanitas, ciudad donde dormita tu nombre de mujer. Cuando las golondrinas, viajeras de la infancia, tendieron las distancias de nunca más volver. Un patio de ladrillos, ventanas con malbones, la noche de los grillos, un cielo con festones, la luna con su brillo crujían tus faldones, cantando en los orillos de un suelo de terrones. Casa late al ritmo de mi paso, con ese oscuro trazo de torpe corazón. Y en el techo de Texas el tiempo se lamenta, y el plenilunio cuenta los signos del adiós. Los nidos de palomas, cercos de campanitas, ciudad donde dormita tu nombre de mujer. Cuando las golondrinas, viajeras de la infancia, tendieron las distancias de nunca más volver. Un patio de ladrillos, ventanas con malbones, la noche de los grillos, un cielo con festones, la luna con su brillo crujían tus faldones, cantando en los orillos de un suelo de terrones. Buenas noches, buenas noches. Acá abrí el cuaderno de las canciones y bueno, vamos a abrir el cuaderno de las canciones e invitar a los amigos, ahí queda más divertido. Mariana, Marina, divina, un beso para ti, Brisa. Quiero cantar unas canciones contigo. Con Marina cantábamos canciones dificilísimas, ¿te acordás? Saudade, Uria, don Carlos Montemeso, mi amigo, Alemó, allá de Brasil, Río Grande del Sur, divina, un beso para ti, para tu bebé. Acá estamos, guitarreando un poco, Auriel, el cuaderno de las canciones, y bueno, digo, vamos arriba, con unas canciones bonitas. Recién cantamos de Eustaquio Sosa, La casa y la glicina. Ya que estamos en las casas, ¿no? Entonces, son todas canciones así, para estar en las casas. Ícaro, Ícaro, un beso, Ícaro, adorado. Caminitos de tierras coloradas, no los hay donde quiera. Caminitos de tierras coloradas,
cuesta abajo, enviando las chillas arenosas como un sangriento tajo, y parece que baja en sus orillas todo el oro del sol, todo el oro del sol convertido en las flores amarillas de la vulgar y humilde Mariamón, de la vulgar y humilde Mariamón. En invierno se cambian sus matices y ocre viejo se empaña en cigarúa. En las tardes de julio con sus grises, su sepia melancólico acentúa y lo llena de valles y de zanjas al tráfico continuo de los días. En invierno con carros de naranjas, en verano carretas de sandía, y parece que baja en sus orillas todo el oro del sol, todo el oro del sol convertido en las flores amarillas de la vulgar y humilde Mariamón, de la vulgar y humilde Mariamón. Y en cada madrugada es cosa cierta que el lechero a caballo en el carro chiflando una molliña los despierta, acompasada al chapeleo del carro y la mudorra de la siesta abierta, cuando una serie de carretas pasa lenta y pesada, se oye el estridente grito del eje que reclama grasa. Carreteros y bueyes ya del viaje, hartos y moviños, ante sus ojos miran el paisaje perfumarse de rojo en los caminos, esos caminos rojos de mi tierra, alfombrados de polvo de ladrillo, y que la Mariamón en primavera se complace en bordearlos de amarillo. Caminitos, caminitos de ribera. ¡Rivera! ¡Rivera! ¡Oh, está! ¡Calma! ¡No, no, no! ¡Calma! ¡Calma, calma, calma! Bueno, qué lindo. Esto es tan bonito, caminito de tierras coloradas. Un beso, Fernando. Un beso, Rolobol. Rolando, hermanito. Un abrazo, Antunes. Rosana, querida, ¿cómo estás? Bienvenida. Acá estamos, guitarra y guitarra, gurizada. Abrimos el cuaderno de las canciones, del baúl de las canciones. ¡Ay, ese baúl de las músicas! Bueno, cuando abro el baúl, ¡ay, me lo despafellá después! Vamos, más un mitón, ustedes son chisendo, y no habrá de parar por chiseco también, pa. Y yo para paro. Está más un negocio. Sigue un baile. Sigue un baile que recién comenzó. Cover.
33, pregón de tiempo de un negro viejo, grito que ahora vuelve otra vez. La jardinera llena de caña se bambolea desde el ayer. Matungo, zaino, tranco, cancino, tres ilusiones por un vintén. Caballo preto, pernambucana, fuego paulista, tenú también. Callaza forte, voy te ofreciendo caña baguala y el valiente del Brasil. Ferrocarril, caballo preto, pernambucana, fosfobista, teño también. Cachaza forte, voy te ofrecendo caña baguala y aguardiente del Brasil. Caballo preto, pernambucana, fogo paulista, tenho também. Cachaça forte, oi, te oferecendo caña baguala e aguardiente del Brasil. Caña baguala e aguardiente del Brasil. Caña baguala. Deixa que venha, companheira, essa potrada, estes dias conversando com meu amigo Dom Blanco. Dom Blanco me diz assim: "Che, Maria, tu tá assustada, Maria?" Bueno, assustada é pouco, né, Dom Blanco? Deixa que venha, companheira, essa potrada, não sabemos nem que jeito tem, mas vamos topar o que vier. Como é que é? Que diz aquele ditado assim, ó, que a vida não é para quem para em qualquer topada, mas para quem topa qualquer parada. E bueno, nós topamos qualquer parada, né, gurizada? Né, Don Carlos? Hein, Aline? Ah, comadre! Comadre! Tinha que ter uma música pra minha comadre. Mas tem! Tem! Tu já sabe qual é? Buleca! Então é assim, ó. Bombeia! Com a marvada pinga que eu me atrapalho, eu entro na vena e já do meu taio. Eu pego no copo e dali não saio, ali meu meu bebo, ali meu meu caio. Só pra carregar é que eu dou trabalho, oi lá. Venho da cidade e já venho cantando, trago um garrafão que venho chupando. Venho pros caminhos, venho tropicando, chifrando os barrancos, venho gambeteando. No lugar que eu caio já fico roncando, oi lá. O marido me disse, ele me falou: "Largue de beber, peço por favor. Prosa de homem nunca dei valor. Bebo com sol quente, paz fria o calor. Que bebo de noite é pra fazer sua dor, oi lá. Cada vez
frente. Caio devagar, caio de repente, vou decorrupir moderatamente. Fazendo de pinga, eu caio contente, oi lá. Pego o garrafão e já balanceio, que é pra mim ver se tá mesmo cheio. Não bebo de vez porque acho feio, no primeiro golpe do linterno meio. Na segunda traga que eu desvazeio, oi lá. E eu fui numa festa no Rio Tietê. Eu lá fui chegando no amanhecer. Já me deram pinga pra mim beber, já me deram pinga pra mim beber. Tava sem ferver e eu bebi demais. E fiquei mamada. Eu caí no chão e fiquei deitada. Aí eu fui pra casa de braço dado. Ai, de braço dado com dois soldados. Ai, muito obrigada. Família querida, aqui estamos tirando as músicas do baú. Tem música muy buena, muy buena. Tem cada chamamé, imagina. É para fazemos baile nas casas. Tchê, tem uma assim que eu gosto muito. Então tá, vou tocar só as que eu gosto muito. Essa é a live das músicas que eu gosto muito. Querem escutar alguma aí especialmente? Podem escrever, gurizada. Pero Rainieri, grande amigo. Um abraço, hermano. Deus te bendiga. Vamos ver, comadre. Passa um filme na cabeça. Passa um filme. Quantas histórias. Só nessa música, minha amiga. Barbaridade. Nós tomávamos trago de canha e saía com essa música na ponta da língua, sabia toda a música, fazia serenata para o Bagé inteiro. É ou não é? Hein, Polaca? Coisa boa. Dale, Canária. É, meu grande amigo Rainieri. Rainieri, ontem mesmo a gente esteve comentando com o Maiquinho Paiva, o Michael Paiva, de uma música de vocês, que eu escutei no live dele. Sensacional, sensacional. Tamo junto, meu amigo. Um abraço grande pra ti. Te quiero mucho. Cantorazo. Dale, dale, dice Ícaro. Chámame. Ah, ahí, ó. Chámame, Ícaro. Bombea. Con el pez.
pecho frío, con sueños de compartir. Daré entonces para siempre, allá por campo azul, tengo amigos de siempre con alma de turno. El río se Clarí, papo, grande amigo. Yuri, un abrazo, Yuri. Matías Platero, muy buena, don Matías. ¿Cómo le va, paisano? ¿Qué dice? Luciano Poyilla, toda la brisada. Vamos, vamos que vamos. Vamos que vámonos con paso de habanera. Vamos que vámonos con paso de habanera. Esa canción que hicimos se llama... ¡Ay, yo, Bombo! ¡Bombo! ¡Ven acá! Esa canción se llama Allá por Campo Guazú. Allá por Campo Guazú, miren qué chamamé bonito de este chamamé. Es el mismo autor de la canción Guitarra con Gui. Allá por Campo Guazú. A ver, a ver, a ver, a ver. Allá por Campo Guazú, Guitarra con Gui, ¿cómo era? ¿Cómo es? Guitarra con Gui. No. ¿Cómo era? No, acá era. Guitarra con Che Guaina querida, mujer que ni herida me supo mentir. Yo vi a merecer tus ojos de estrellas, de tierra pueblera. Che Guaina querida, mujer que ni herida me supo mentir. Guitarra cangue, tu piel de madera enciende la hoguera de tu Maragüí. Cadeca la gaita de Fabiano Torres. Fabiano Torres, un abrazo. Saudademe, mi amigo. Va, saudade de chi y da tua gaita. Que seguro que una gaita en los brazos le faz milagres. Brisada, Fabiano Torres. Dios te abençoe las manos, mi amigo. Dios bendiga tus manos. Y bueno, y entonces vamos a ver otra canción para ir despidiendo la paisanada. Que anda por las casas, ya cenaron. Yo estoy cenando mucho más tarde. Estoy haciendo el cambio de los horarios. El otro día era sol alto y en mi reloj eran las 7 de la tarde. Digo, pero para un poquito. Cuando quise ver en otro reloj era de noche y decía 4 de la tarde. Digo, barbaridad, que hasta el reloj anda medio variado. Andamos todos variando. Hasta un reloj que coja el horario no va a poder variar también. Deja que varie. Deja, tenemos 40 días para variar todo que nos quiser. Tudo que nós quisermos, diria a mãe, tá? Então, para de prosa e faz mais uma música, que a gurizada tem mais o que fazer, né, gurizada? Tá certo, eu tô aqui me floreando. Eu, na verdade, eu tô pensando o que nós vamos cantar. Né? Que uma live é uma live, não é pouca coisa. Ó, somos um grupo de gente.
Os versos, eu falei outro dia. Ah, então tá. Será que eu falo uns versos? Ou será que eu canto uma música? Tá bem, vou cantar uma que eu gosto muito e que vocês seguro que também gostam. Que é do nosso mestre aqui do Uruguai, do Osiris. Ah, grande Osiris. Bueno, gurizada, já vou me despedindo. Foi um gustazo encontrar vocês. Rosana, abraço grande, Rosana, estamos juntos. Leonardo, toda la paisanada, Everton, un abrazo, Everton. Vamos a despedirnos con esta canción de Don Osiris Rodríguez Castillo. Dice así. Hay un reino bajo el agua. Sauce me lo contó, donde el pejerrey escucha y canta el bagre canto. En la taipa de un azude yo vi un gurí contemplando a las piabas, les cantaba esta canción. Tararira, tararira, que arisca y sabia que estás, anzuelo que cae al agua, que te llevas, anzuelo que cae al agua, jarra que te llevas, pica pica tararira, plata viva del juncal, mientras no se corte el hilo junto al agua, me hallará. Y yo, que crecí en silencio junto a los sauces del río, soles largos, comprendo bien al gurí, siempre la suerte fue esquiva a los peces para mí, pero él me enseñó estas coplas. Hay un reino
de pasé en la casa de Ana Paula Neri, en Santa María, grande abrazo, qué lindo. Gracias a ti, Jonah, qué buena memoria, sí, sí. Ana Paula vive allá en Santa María, qué linda ciudad, ciudad alegre, universitaria, ciudad de música, de gente feliz. Ay, cómo extraño Santa María, tengo una familia muy bonita por allá, tengo a mi prima Neneca, tengo un negrón, son gaúchos de ley. Bello, para Santa María, para toda la familia de Ana Paula. E para minha família querida que anda por lá, tia Beth. Bebete, tia Beth, um beijo para a senhora, um beijo para a neneca, para as crianças, para todo mundo. Meus primos andam por lá. Bueno, então tá, gurizada, vamos embora, tá? Vamos embora que eu já tô me esparramando já. Te amo, louca, eu também. Te amo mucho, comadre adorada. Me mandas fotos de Luis Miguel, che. Me mandas fotos para mí dele. Amado, saudade, como tá grande essas crianças de hoje em dia. Se criam numa velocidade, quando tu quer ver já tem dente, já fala. Já tá usando até calça jeans. Vem para essa pecada em lá, já. Que linda essa pecada, hein? Jesus, sapecada. Ei, Lages, oi, galé, festa lindaça! Assim essa festa. Che, desde a culinária, do espaço, a música, a recepção, os eventos, os cantores, tudo que envolve essa pecada da canção nativa em Lages é flor de especial, que nem o pinhão, porque é tudo de pinhão também, né? É X pinhão, é doce de pinhão, é suco de pinhão, vá pinhão, mas oi, galera, coisa boa, pinhão. E sabe o que é bom com pinhão? Aquilo, como é que é? Quentão. Bueno, nem te conto, né, dos pinhão e dos quentão. Jesus, que combinação perfeita. Mas também é aquele frio da serra e nós andamos de camiseta de manga curta. Mas também depois de comer pinhão até os cotovelos, vai. Bueno, Guri Pescador foi para vocês. Que lindo. Que linda canção de Osiris Rodrigues Castillo. Gurizada, então tá. Olha, apareceu Luis Mario. Sabe que música que eu me lembrei, Luis Mario? Sabe que música que eu me lembro de ti? Aquela. Correu notícia de gaúcho lá na estância do paredão. Tinha cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redomado. Vamos ver se eu sei essa. Essa daí te lembra que nós cantava lá no Tio Gaspar, lá em Fichadeiro. Correu. Como é que é? Correu notícia de vou ter que estudar ela, tá? Para a próxima live, então já tenho dever de casa. Correu notícia de gaúcho lá na estância do paredão. Tinha cavalo tordilho negro, foi mal domado, ficou redondo. Esse gaúcho, dono do pingo, desafiava qualquer peão. Dava tordilho negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. Mais de uma légua o pingo corcoviou, manchou de sangue. Não, aí não. Vou ter que estudar ela, mas ela é assim, ela é pra cima, né? Toca essa música nos bailes, meu Deus, aquilo chega a limpar os bancos, fica tudo. Fica todo mundo no baile, né? Dançando essa. Já sabemos, já treinamos com ela. Já. É, como é? Tordilho negro, errava na espora por 20 horas, ninguém mais nos viu. Bueno! Estão me chamando, né? Estão me chamando, então tá, gurizada. Um abraço pra gurizada veterinária, estamos sempre juntos, amigos de sempre. Aí, guria, como vai? Um abraço, Fefe Moreira. Um beijo, Fefe Moreira. Canta de Poncho Blanco. ¡Pua! ¡Qué música buena esa! Esa es la de encerrar, así con llave de oro. A ver, che, ¿cómo empieza? De Poncho Blanco. Yo ya no tengo caudillo, no tengo por quién pelear. ¿Pa' qué quiero la divisa si se murió el general? Mi pena la lleva el viento y rebota.
ahí más o menos, Un beso. Un beso, Fefe. Bienvenida, Fefe. Mateus Barbosa. ¿Cómo estás, Mateus? Acá estamos haciendo unas canciones del fondo del baú. Che, me lembré y más música del fondo de tu baú este día, querido señor. A gente fala em se despedir, as músicas começam a vir. Como quem diz, não, mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Então tá, vamos lá, mais um pouquinho. Ô Batman! Ô Batman, vem pra cá, ô Batman! Batman também tá bagunça lá na porteira. Tem que chamar ele. Ô Batman! Chega, Batman! Chega, filho, chega! Como é que é a música? Tristeza, porque você não vai embora e manda essa saudade te acompanhar. Tristeza, porque você não vai agora e manda esta saudade e manda felicidade em teu lugar. Oi, dá oi lá pra família lá, ó. Oi! Tá, parou! Parou, bueno, bueno, gurizada, bueno. Vou ter que ir lá. Vou ter que ir lá que eu vou... Beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau!